¿Para qué sirve la noscapina? La noscapina es un antitusígeno de acción central que actúa reduciendo temporalmente el impulso de la tos. También está indicada en el tratamiento de la tos no productiva, es decir, tos seca. ¿Cómo debemos tomar la noscapina? La noscapina debemos tomar una pastilla cada 12 horas por un periodo de 4 a 5 días.